Kāti hā e te iwi, koinei anake pea te rā e wātea ai mātou ki te kōrero ki ngā kaiwhiri, arā te hunga kei a rātou te mana ki te tohu i te kapa toa a te Rātapu. Kai tōku taha i tēnei wā ko te Kaiwhakawā Matua a Joe Harawira, tēnā rawa atu koe e te rangatira. Tēnā koe Maiki, nā mihi ki a koutou e mātakitaki mai nā ki tēnei o ngā tūāhuatanga a Te Matatini o te Rā. Nā, i kite tātou i te ihi me te wehi a i te pōwhiri inā tata nei, He tohu tērā he whakataetae nui kei te haere? Oh, hītaratara ana te kiri e Maiki mō te whakaeketanga mai o ngā, o ngā hau e whā ki tēnei o ngā papa tūwaewae i roto o Te Aitanga a Māhaki, Rongowhakaata, Ngāti Porou. Ki te au tētahi āhuatanga kāore anō kia kite i tēnei o ngā momo tūāhua, arā ko tērā nā, nā hōiho Nāti i puta mai i mua mai o te, te haka pōhiri, Ā, nō reira, e tutū ana te puehu mō te haka, haka mai a Te Aitanga Māhaki, a Rongowhakaata me Ngāti Porou ki a, ki a mātou i whakaeke mai mai nā tōpito e whā o te ao, ā, o te motu. Nā, he pēhea nei te uaua o ngā mahi whakawā i ēnei momo whakataetae? Ā, he uaua, ā, kai roto, ā, i nā, nā whakawā, ā, ko tērā, ko ngā kaiwhakawā āta tirohia, ngā āhuatanga o te tū o roto o ia wāhanga o te tū ki runga i te papa o Taumāhekeheke, kai tōna kaiwhakawā kaihaka, haka, e whakamātau ana i te haka, kai a rātou wētahi o ngā āhuatanga ka āta titiro, pērā anō ki ngā, ki te waiata ringa. Engari i te mutunga, mōku ake, ko te mārama mai o te kupu, Ā, ko te, te kite ake, ake i te, te ihi, ka, ka whakaatu mai e ngā rōpū, ā, koirā he mea nui ki a au. Koirā he tohu kia mōhio mai rātou i te kaupapa o ā rātou nā mahi. Nō reira, he aha ō tohutohu, ā, ki ō hoa kaiwhakawā? Ā, ko aku nei kōrero ki a rātou, ā, kia āta, kia, kia tika mai te, te tuhi i ngā kōrero o ā rātou nā tirohanga ki runga i te, te pepa, kia āta hāngai ana i ngā, tā rātou nā i whakawhiwhi ki ngā rōpū ki tā rātou nā i tuhi ai. Nō te mea, koirā tāku ki taku, ki wāku nei kaiwhakawā i tēnei tau. Nā, ko koe tētahi kua roa e haka ana. Ki a koe, kei te pēhea te haere o ngā mahi i runga i te papa whakatū waewae, ā, kei te mau tonu ki ngā tikanga o nehe, kei te aro kē rānei ki ngā āhuatanga hou? Kua kite au, kua āhua rerekē te tū o ngā kaihaka o ēnei wā ki ngā wā o mua. Ā, kua ngaro haere ki ahau rā, mōku ake ēnei o ngā, ngā whakaaro, kua ngaro tērā āhuatanga ko te tū Māori, ko te tū Māori. Ā, kua kaha ngā rōpū ki te pekepeke haere, ki te, kia, ētahi o ngā āhuatanga kāore anō i kite i ngā wā o mua i roto i ngā kapa haka o mua. Ā, nō reira, mōku ake, ko te tū Māori, koirā tāku e āta tiro, titiro tuatahi. Nā tēnei wāhi ātaahua o Waiohika, he pēhea nei ō whakaaro ki tēnei wāhi? Oh, e ātaahua tēnei o nā wāhi kaha nā te hau kāinga ki te whakarite tēnei o ngā papa o tū, papa tū mō ngā kapa haka, nō reira ākuanei ka tau mai te tini ngerungeru ki runga i tēnei o ngā papa, ka kite mai te ātaahua ngā whakaritenga o o tēnei o ngā o te hau kāinga ki te whakareri. Kāti koe ki te wā ki a tāua, tēnā rawa atu koe, otirā ngā mihi nui ki tō kapa, kāre e kore kei a koutou te mahi nui i roto i ngā rā e tū mai nei. Āe, tēnā koe. Kia ora. Kāti hā, Scotty, kua paku rongo mātou i konei, i kua paku kite hoki i te kaha o ngā kapa i roto i te pōhiri, ā, kua rongo mātou hoki mai i te Kaiwhakawā Matua, he whakataetae nui kei te haere. Nā, hei whakatepe ake i tēnei kōrero kei muri mai i a au, i tēnei wā kātahi anō ka wehe, ko te whānau a Apanui. Nā, ko rātou te kapa tuatahi ka tū ki te atamira hei te ata āpōpō a te iwa karaka. Tino pai rawa atu Maiki, tena rawa atu koe Moena whakamārama Maiki Sherman tērā e te iwi i te pā o Waiohika i Tūranganui a Kiwa.